sina pead, Jeesus Kristus on valanenud. Mis täna päev su elus mingit tähtsust ei oma, on see nii. Sa peaksid uurima, mis piivel jutustab Jeesus Kristus ees. See muudab uueks sinu mõtted, arvamused tõsised. Ta aitas inimesi sõlmis, näljaseid ja kostis patust ees. Ehk teda põlati küll siiski armastas neid, käis kõige salandusteed, käis õilsateed. Ma tean, et Jeesus Kristus on reaalsus ka täna päevalgi. Ta ainsana inimelu võib veel uuendada, uuendada. Ka sinu eest ta kanna poolt nimesti kätte saadav on ta sullegi. Südames nüüd soovib olla su sõber, see on nii. Kui ainult otsid seda leia kindlasti palud, siis saad peagi vastuse. Ta ei tõuka välja kedagi heal. Siis oleks rahu oma peal, kui me elaksime ta sõna alusel kõik. Kuid kahjuks maailmale meeldib patude sees, vaid käia hukatusteed. Ma tean, et Jeesus Kristus on reaalsus ka täna päevalgi. Ta ainsana inimelu võib veel uuendada.